Apakah kamu pernah bertanya, mengapa kita selalu melihat kilat terlebih dahulu sebelum mendengar suara petir? Saat petir terjadi, dua hal dihasilkan secara bersamaan, cahaya kilat dan suara guntur. Namun keduanya bergerak dengan kecepatan yang sangat berbeda. Cahaya bergerak sangat cepat, sekitar 300.000 km per detik, sehingga hampir langsung sampai ke mata kita. Sementara itu, suara hanya bergerak sekitar 340 meter per detik di udara. Karena jauh lebih lambat, suara guntur membutuhkan waktu lebih lama untuk mencapai telinga kita. Itulah sebabnya kita selalu melihat kilat terlebih dahulu, lalu beberapa detik kemudian baru mendengar suara petirnya. Bahkan, jeda waktu antara kilat dan guntur bisa digunakan untuk memperkirakan seberapa jauh petir itu terjadi dari tempat kita berada. Sekarang coba ukur mana yang lebih cepat antara suara dan peluru.